ท่านเข้าสู่ Cybersecurity Knowledge Sharing ครั้งที่ 5 ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช.นะคะโดยในครั้งที่ 5 นี้ทางสกมช.ได้ร่วมมือกับ Palo Alto Network Thailand นะคะจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ National and CII Attack Surface นะคะก่อนที่จะเริ่มการบรรยายนะคะเดี๋ยวดิฉันขอพูดถึง agenda วันนี้คร่าวๆก่อนนะคะค่ะสำหรับ agenda ในวันนี้นะคะก็เราจะมี keynote speaker นะคะจากผู้เชี่ยวชาญจาก Palo Alto Network คุณ Matt Cranning นะคะ CTO Cortex Palo Alto Network แล้วก็จะมี panel discussion โดยดำเนินรายการโดยนาวาอากาศเอกอมรชมเชยนะคะซึ่งรักษาการเลขาธิการสกมช.ค่ะและเป็นที่ปรึกษาให้สภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะร่วมด้วยพาเนลลิสต์จากเขตรับเชิญพิเศษนะคะดร.กิตติโคสวิสุทธ์นะคะแชร์แมนทีบีเซิร์นะคะและซีโซจากธนาคารกรุงเทพค่ะและผู้เชี่ยวชาญจาก Palo Alto Network แมคแคลนนิงค่ะก็เบื้องต้นนะคะขอแจ้งกิจกรรมนะคะก็หลังจากจบเซสชันนะคะเราก็จะมีขอให้ท่านทุกคนช่วยประเมินแบบสอบถามแล้วก็การจัดงานในวันนี้นะคะเพื่อปรับปรุงในครั้งต่อไปโดยผู้ที่ส่งแบบสอบถามภายในวันจันทร์ที่31นะคะแล้วก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเครื่องฟอกอากาศในรถ1 รางวัลแล้วก็แก๊ปวอเชอร์เป็น e-voucher นะคะ200 บาท10 รางวัลค่ะแล้วก็ระหว่างการบรรยายนะคะหากท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถพิมพ์คำถามไว้ในกล่อง Q&A หรือกล่องแชทในแท็บบาร์ด้านล่างของ Zoom ได้เลยนะคะโอเคค่ะก็ต่อไปนะคะขอเรียนเชิญเราได้รับเกียรติจากพลโทดร.ปรัชญาเฉลิมวัฒน์นะคะเลขาธิการสกมช.กล่าวต้อนรับทุกท่านค่ะครับขอบคุณครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ Cybersecurity Knowledge Sharing ครั้งที่5นะครับซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือ National Cybersecurity Agency ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณMatt Cranning นะครับ Hi, good evening Matt can you hear us Hello yes thank you so much for having meแล้วก็ขอบคุณทาง Palo Alto แล้วก็ท่านดร.กิตินะครับ TB Search ที่มาช่วยหารือกันก็คือประเด็นพูดคุยกันในเรื่องของ Critical Information Infrastructure ซึ่งก็ถือว่ามันจะเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในการที่เราจะถูกโจมตีถ้าเรามีความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยโดยทุกครั้งที่มีความขัดแย้งระหว่างประเทศในระดับประเทศที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยระบบที่เป็น critical information infrastructure เนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายที่เขาจะต้องโจมตีเพราะนั้นเราก็ควรจะมาคุยกันในเรื่องที่ว่าแล้วเราจะถูกโจมตีในมุมไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้น Matt Cranning ก็อาจจะมาช่วยนะครับดูหารือแล้วก็อธิบายเราว่ามันจะมีอะไรที่เราน่าจะต้องรู้มั่งนะครับรวมถึงทาง TBCS ซึ่งก็มีประสบการณ์นะครับในการทำ incident response ให้กับธนาคารของประเทศไทยในสมาคมธนาคารทั้งหลายนะครับซึ่งก็น่าจะมีเกร็ดหลายอย่างที่มีความน่าสนใจนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมฟังวันนี้แล้วก็วันนี้น่าจะมีสนุกมากนะครับเพราะว่าเรามีของรางวัลจากสปอนเซอร์ของเรานะครับก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์ด้วยนะครับเชิญท่านวิทยากรต่อเลยครับขอบคุณค่ะดร.ปรัชญาโอเคเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะเริ่มการบรรยายในหัวข้อ National and CII Attack Surface Hi Matt yes thank you Hi Matt you can share screen yes over to you Are people able to see my screen? Yep. Yes. Fantastic. Well, hello everyone, and thank you so much for having me. I'm very honored to be here to talk with you about national and the CII attack surface. There we go. So I'm going to start with a little bit of background. Then I'm going to go into really kind of who I am a little bit, what
we do for attack surface, and then I'm going to talk about what the attack surface is and how modern attackers are taking advantage of this, and then going to show a few examples of how attack surface manifests itself both at the national level in some cases in Thailand, and then a few more anonymized examples. And then I'm going to conclude with effectively kind of tips and best practices for things you can do. I will stress throughout at some points this talk will sound depressing because it seems like a lot of bad things are happening and there's not much we can do about it, but I am actually optimistic and excited because there are a lot of new technologies and a lot of new trends that are going to make it easier for defenders. And then I'm looking forward to a very exciting discussion and roundtable. So a little bit of background on myself. I'm one of the founders and the chief technology officer of a cybersecurity company called Expanse. We were recently acquired by Palo Alto Networks for $800 million in December of 2020. And my background itself is actually a mix of kind of academia and technology and the government. So I actually started my career at DARPA, which is the kind of mad science advanced technology part of the US Defense Department. So building advanced technologies. So such technologies, including stealth technology, GPS, drones, the internet itself actually came out of DARPA research, and that's where I really started my career and met my co-founders. And then my background is actually in machine learning and very large data processing. So I actually have a PhD and also actually a bachelor's and a master's from Stanford University. And really Expanse focuses on understanding things at kind of national level scale and also sector level scale. So even as an independent company, we pretty much exclusively had customers in kind of the global 500, Fortune 500, a large US and international government presence, both in the military and in the civilian sectors, and then also a large number of customers at large organizations such as major financial institutions, major pharmaceutical, retail, telecommunications, and manufacturing. And then I'm going to be presenting a number of different empirical results. So one of the interesting things about attack surfaces, it is not kind of a theoretical tool. We actually observe huge amounts of data about everything in the real world. And this comes from a system that we built and managed. And so all of our data is actually sourced by ourselves, even though it is about other companies. And effectively what we've built, and very happy to go into this a little bit in the Q&A, is a system that operates on the global internet. So not on your own corporate networks, but on the global internet, and actually allows us to observe massive amounts of data about every system on the internet. So we call this indexing every device on the internet. And we do this through both active means in terms of effectively sending probes and observing responses, as well as passively sensing other data. And we have a huge amount of analytics to stitch all of this together into coherent effects. But so one example, we gather about a petabyte a day of data. So that's 1,000 terabytes or a million gigabytes. Every day we gather that much data about all internet connected systems. And then we make that data useful to both see who owns what on the internet, and then if it's vulnerable, which is really defining what the attack surface is. I should also say if there are questions, I'm very happy to pause throughout the presentation for them, or we can wait to the Q&A. I'm not sure of the format here, but very happy to make this a conversation as well. Okay. I think we can take some question in chat right now, and then we will read it off. And also we have some prepare Q&A for you as well. So please continue. Absolutely. So a little bit about how we gather our data. We actually operate a network of thousands of computers worldwide in data centers all around the world that, again, actively and passively sense data about all internet connected systems. So for one statistic, about every 15 minutes, we will every day, all the time, 24 hours a day, we will actually send packets and observe responses back from every single IP address in the world that is on the internet. So think about that every 15 minutes, if there's something new that comes on the internet that's publicly accessible, we will be able to see it, we'll be able to categorize it and index it, and then also assess
if it has security risks. And this kind of unique vantage point is what allows us to really see things that were previously only available actually to very advanced nation states, and then make that available more broadly as a defensive technology. So I'm going to give kind of an analogy to start. And this analogy is that the internet that we see and experience is comprised of kind of a layer that's meant for humans, which is kind of what we usually see in our web browsers and other things. It's pages that are very nice. And then there's also an infrastructure layer that backs that. So in a traditional sense, some of this can be thought of as, more so clients and servers. So the clients that we have are designed to give beautiful experiences, secure banking application, a fun social media application, or a way to meet up. And it's backed by infrastructure. And we think that in the physical world, there's a nice analogy of, you can imagine it's a really nice summer day, you're playing with your kids and your family in a park, but sometimes underneath, and both of these pictures are from America, there can actually be kind of a sewer underneath where there's a lot of refuse. And we actually think that, unfortunately, kind of the way that IT is actually run is actually similar. There's a common view that this is actually how data centers exist and how IT is actually run. But the picture on the right is actually real. And again, these are pictures actually of real data centers in the United States. And what we find is it's actually not different in other parts of the world, that there's this ideal that somehow all of your IT should be perfect, should be well managed. But in fact, when we actually talk honestly and openly and in a secure way, it's actually much more complex than that. And what an attack surface really is the understanding of the actual true reality of how IT is managed, both at the national and the organizational level, and the opportunities that allows attackers. And what we're now finding is that really there's an unprecedented push, both from defenders and attackers, to be able to very rapidly assess the attack surfaces of really any company in the world. And I'm going to talk about this later. But what this leads to is actually the fact that everybody needs to be more open, in our view, to acknowledge the hidden reality that we all know, that all of our IT and all of our IT security is imperfect, but that it can be made better, and that it needs to be made more reactive in a lot of cases to the threats. To get closer to the camera. So in particular, I'm going to define kind of attackers and attack surface. And a lot of this has to do with modern trends for how IT is increasingly distributed in a variety of different ways rather than just one way. So previously, what we would think of as attack surface was relatively manageable. You effectively had data centers that were on-prem, and people would work on-prem. But the problem with this is that this is a bit of an illusion now, thanks to digital transformation that's occurring all over across the world. And while you still have data centers, while you still have IT assets on-prem, you now have things like the move to the cloud, which is very different, and you might not see everything. You have things like we're all going through with COVID, with remote work, where all of a sudden, most employees of very large organizations are actually working from home, working in safe ways, but they're taking corporate assets out of the main secured enterprise enclaves and taking them home. And all of a sudden that changes what security boundaries are. And then lastly, we have what's called shadow IT, which is the notion of IT that is being done by your IT staff, but is not necessarily approved or centrally logged. And this is just necessary for how business works. And the problem is that all of this has actually created a very large number of different kinds of risks, because now instead of just having a relatively simple understood perimeter, a place that you could put one firewall, you have all of these different places where you have IT systems. But the common aspect that we find across all of our customers that are, everything from Fortune 10 companies all the way down to small and medium businesses is no one actually has a way to track all of the IT that they have across all of these different places in their organization, how it relates to them. And they don't have a way to track things that they even own, much less the security states that they're in. And this creates a problem, because if you actually don't know about something that is an IT asset that you own, protecting it is very hard. It will get out of date. It will not have patches applied. It will not have security controls be put up to date. And
the changes that we're going to see are, previously, this is actually how IT usually was, but there's been a substantial change in the way attackers can now access information that allows attackers to assess all sorts of cracks and vulnerabilities like this at extreme speed and extreme low cost. And as a result, attack surface has gone from something that has been a risk that companies have had to something that is actually being regularly and actively exploited across all sectors. And what we've really noticed is that there's not really a coherent response, because to solve the attack surface problem, you actually have to fundamentally solve an inventory problem with IT. And that's challenging. And I'll give some tips at the end for how to do this, but it's actually not just, install another software agent or something like that. It actually is fundamentally a shift in organizations and how they operate. Any questions so far? Let me see if there's any in the chat as well. Okay. I'm going to do a brief interlude about attack tactics, because this is the thing that we've seen that has changed really the most in the last 10 years. And previously, if you went back 10 years ago, you really had to be, a nation state with offensive capabilities to actually do global reconnaissance against your target. And by global reconnaissance, I mean looking at all the possible ways that IT could be exposed and being able to do this. And really what's happened is, thanks to effective, especially cloud computing and declining costs in bandwidth communication, this has actually allowed attackers and really even very modestly funded adversaries to actually achieve what only nation states could a decade ago, and for very, very, very cheap and effective ways. So previously you could actually write multiple PhDs to say, how could we understand or map every device on the internet? It is now possible with off-the-shelf tools that you can actually freely download, and cloud computing that would cost $1,000 to actually index every device on the internet once in hours using relatively commodity ways. And this has enabled a lot of attacks of least resistance, because previously attackers would need to focus on a specific organization, spend a lot of time trying to understand where that organization was vulnerable, see if there was a way in. So what we call that is everyone would be a target of choice. For example, if you were a bank, you knew that criminals would be targeting you because if they could break into your systems, they could steal money. This is in opposition to something being called a target of opportunity. So a target of opportunity could be something like a criminal walking down the street, seeing a car is unlocked, stealing the car. They probably wouldn't have tried to break into the car if they didn't notice that vulnerability, but now that they saw it, they're able to take access to this. And modern attack tools allow attackers to actually make everyone in the world a target of opportunity. So a very good example of this that I'll go back later was actually the Microsoft Exchange email vulnerability called Hafnium, which was released in March of this year. It was a zero-day attack. And what Palo Alto Networks observed was within 5 minutes of that zero-day being released, you had multiple criminal groups scanning all of the internet for every single vulnerable Exchange server in the world. So if you think about that, whereas previously attackers could have taken days, weeks, months, would have been very, very costly, you're now in a position where even modestly funded groups can use known exploits. They don't need to create their own zero days. They can wait for a zero day to just hit, and within hours, know every single vulnerable system in the world. And we're seeing this increasingly as the fact that, even from breach reports like the Verizon 2018 report, even 3 years ago, there's still this notion that all breaches occur due to a phishing attack, that somebody clicked on an email they weren't supposed to. If you look at the empirical reality, that's actually wrong in a lot of cases. And we're seeing this globally. We see this very frequently in the United States, even with things like the Colonial Pipeline attack, which looks to be a ransomware attack not originated by phishing, but a remote access system. We actually had 40% of the entire gas supply
in the US to the East Coast shut down because of one of these. And the last quote that I will say, which is in the lower right here, is from a man named Robert Joyce. So he was the leader of the American offensive hacking group at the NSA. And he gave a very interesting public presentation in 2016, which was actually for defenders, for how to defend themselves against advanced persistent threats, which he himself is. So he himself actually hacks other governments, other non-US organizations. And he gave this talk that actually said, you know, the way that NSA gets into systems, it's usually not 0 days. It's actually edge cases that are known problems in an organization that NSA is able to enumerate. And those same techniques that were previously only available to places like NSA are now available to attackers around the world. And that's really why the world has changed, because now all of a sudden, anytime a vulnerability comes out, every part of it is targeted everywhere in the world, just at a time when, as digital transformation is happening to all organizations and all countries, it's very hard to understand exactly what assets you own and exactly what their state is. In contrast, attackers can know every single vulnerable instance in the world in hours. And this is really why we're seeing attack surface increase in relevance at multiple ways, because you're seeing effectively trends that are going against each other. You're seeing on the one hand, it becoming very cheap and very easy for attackers, just as it becomes very hard and unmanageable for defenders. And for some other examples, I'll give this, I think one of the best examples is actually the rise of ransomware that we've seen, which is really enabled by things like attack surface, because now all of a sudden you're able to use very powerful tools at internet scale to actually demand payments, and the payments are automated. So it's very easy for attackers to do this. And again, I think there's going to be a common theme of everybody has this problem. Just an example from a few years ago of Deloitte actually being hacked, the American consultancy, and they were completely hacked by everything. Their entire email server was exfiltrated, and they invest a lot in security. They have a good cybersecurity practice, but it's very hard to do this for any size organization. And I think another common theme is we're starting to see some best practices emerge, but no one has actually solved this, and it affects everybody. Here's an example we ran. There was a laboratory testing company called LabCorp, and they experienced a ransomware attack that actually spread to thousands of their servers in less than 1 hour, shut down the company for days. Fortune 500 company. And the origin of this, I'm going to do a bit of a deep dive here, is something called remote desktop protocol. It's a remote access program that allows system administrators to do all sorts of normal things that you would be beneficial, update a system, patch it. But it should never be on the public internet because it's designed to only be on an intranet. And I'm going to point out a few things here. One, even the top US-based financial services institutions have this exposure on their networks all the time. And this is what directly led to LabCorp. At any time on the internet, there are actually over 3 million of these systems everywhere. And this chart that is there on the lower right, and I've anonymized the details on this, every row is actually a different remote desktop protocol system of LabCorp. And every column is if Expanse saw this on the internet on a given day. So we see that they actually have dozens of different systems all connected on the internet, and many are present every single day. And this is very important because the key underlying aspects of all these are that they were not aware of these systems in the first place. If they had been, they could have shut them down. But even for the best companies in the world, you can regularly get systems that are very high risk, that are very easily exploitable, that are easily exploitable and indexable by attackers. And now every single day, they're exposed on the internet. And this system is not unique. We actually have a smaller number of systems, but Colonial Pipeline, which was hacked recently in the US, stopped a major East Coast pipeline. 3 days before the attack, we actually observed 2 remote desktop protocol systems on Colonial Pipeline. Could they have prevented the attack if they had shut those down? We won't know, but it strongly looks as though the remote access vector was involved and it could have helped.
And the main key with all this is the organizations are so large, but they also have so much going on that they can't actually inventory everything. And this contains a lot of risk. We further see that what's happening with the attack surface is it's actually being monetized in many other ways. So in particular, for things like RDP, but for other exploitable systems that are on the internet that are associated with organizations, there are even criminal markets where you don't even need to be technically sophisticated enough to break in. You can actually buy access to these systems for certain prices. And in some cases, access to these systems is sold solely as a proxy to masquerade as, say, sending spam. But in other cases, if the devices themselves are on corporate networks or are trusted by corporations, you can actually pay thousands or tens of thousands of dollars for pre-made access to an organization that someone else has enabled, which unfortunately is further democratizing who can access these systems, but also showing that being able to understand everywhere you're vulnerable on the internet is increasingly important, because that's increasingly where the attackers are focusing, because it is so effective and so cheap for them to do these attacks. To pause here and see if there were any questions about that overview before proceeding. Matt, Yes. while you were talking, there's some information or some question on the chat box. It's about Colonial Pipeline. Is there some question about, is the phishing attack involved with Colonial Pipeline? Because on the news, it's just speculation, but not certain. So what's your idea on this? I don't want to over-rotate. I will say I do not know, because I was not involved in the response. However, I will say that everybody always goes to phishing. There is no evidence of that at all. And there are very concrete examples where there are many attacks that are not phishing based, that actually are very serious and actually shut down companies. Phishing is absolutely a serious vector. There are a lot of email security companies that will also tell you it's by far the most important one. For some reason that they're incentivized to do so. I think for our cases, it's not the only one, and it's not even the only one you need to focus on. And what we're seeing is that a lot of the worst breaches that we're starting to see around the world are actually coming from unknown network devices on the internet, on someone's attack surface. And if you look at that historically, for especially the very large breaches, they're coming through those vectors because it allows people to circumvent other security controls, because everybody does lock down email and laptops so much more. So for example, the Target breach was an HVAC system. Hundreds of millions of dollars lost, nothing associated with email at all. The WannaCry attack, no email at all. It was systems on the internet. There was a Las Vegas Sands breach as well that was actually a fish tank on the internet and a dev system that led that to be there. And we can go on to other examples like this, but increasingly we're seeing that some of the largest, most expensive attacks are coming not from email. The email ones are actually more manageable. In a lot of cases, they seem to be smaller in a lot of cases. And it's not that you shouldn't do that, but that in particular, we're seeing all these atmospherics on bad network security is actually leading to compromise, because attackers can now enumerate all of those instances. Okay, well, thank you. So in short, there are some hidden device or some unmanaged device that have some vulnerability. We have to take a look at those devices as well, not just the phishing, because if we were just phishing, it would be hard to elevate the privilege or gain into access if you have well-managed and secure external or public IP. Okay. Absolutely. So, absolutely. Okay. If you're protecting yourself against phishing, but your core networking infrastructure is immediately exploitable and on the internet, then I don't need to phish you to get access to your network. Okay. Great answer. Okay, please continue. Absolutely. So I have a few examples. Some are chosen kind of anonymously from Thailand to kind of show examples of what attack surface likes. We obviously have a lot more information that we're looking forward to sharing kind of, the appropriate private ways with parties. So I kept this necessarily high level.
and anonymized, but and then also some information on how this compares to the United States as well. So I wanted to actually show Hafnium, the Microsoft Exchange attack, and how quickly this happened, and actually how good the response in Thailand and actually across the world was. So for those of you that don't know, this attack was a zero-day attack against on-prem Microsoft Exchange email servers. It was a very bad attack because it effectively allows anyone on the internet to send signals to an Exchange server and get root access on the mail server, which can include downloading all of the organization's emails, as well as acting as a pivot point in the network. And impressively, this was actually announced March 2nd by Microsoft. It was disclosed within minutes of that. As I said before, there were multiple groups actually exploiting every one of these servers in the wild. And 2 weeks later, again, kind of in our timeline, we did a lot of response with different customers and countries and certs around the world at Palo Alto Networks. There were 561 still vulnerable to Hafnium unpatched servers. Even the servers that were no longer vulnerable should still be looked at because they were likely exploited prior to this, because it was a zero-day attack with a fast follow-on action. But I think the impressive thing was even 2 weeks after that, that number went down by almost 75%. And this actually showed a really good national level response. Usually in my experience, I do not know, but I would love to know if NCSA was involved in this and if there was help in this, because we typically see these numbers, because they're all different organizations, only when you have a strong national coordination function, which we think has a very strong part to play in managing and helping manage attack surface for nations. This was very impressive. I've never seen rates like this, even compared to other countries. Thailand was coming out well. And I want to say that this is an example of kind of a national attack surface of when a zero-day comes out, how fast does the nation as a whole patch? Again, I want to say some risks remain. So here's an example of which we're happy sharing with the appropriate people. I've anonymized the IP address, but there's still some. So here's an Exchange server as of about half an hour before this presentation, belongs to a Thai-based factory of a Global 2000 multinational, still running actually the vulnerable version, which is very dangerous because these are being exploited in the wild regularly. So again, we want to kind of contrast this of you can do very well in these, but you can also have issues that are present. Any questions about this? So, not questions, but just in case someone, especially for the people of Thailand watching from home, please be at ease, because we will get all the result for Matt, and then we will contact you directly. So just in case you wonder if you are on here on this slide, but please be sure that after this we will contact you and make sure that you will be patched or you will be less vulnerable. Yeah. All of this is not extortion in any way. Our job is to help everyone get secure. So we will be sharing this both with NCSA and other people following this presentation. Here's another example, which are things like industrial control systems. So again, we'll be sharing this with the appropriate authorities. I asked okay if it was okay, but this is actually a building management system that we find online. And you see over there, it even mentions, let's say Mega Bangna, but we see that there are all sorts of other systems like this that can go through and can be associated with important infrastructure at the national level that can seep through and can cause things. So we see actually across the world, we see over 80,000 of these systems, and a large number in the US as well. And these control things like the security doors that go in and out. They control the lights, they control the elevators, they control the escalators. And it's very important that they be secure, because a lot of the functions of the building that we all take for granted are actually managed by a computer system. And this is actually the login screen for things like that. So I've seen these regularly associated with actually headquarters of global 500 companies online. And it again goes to why attack surface is dynamic, because it can be challenging for an organization to know everything they have. In a lot of cases, traditional IT would actually consider this a facility or a physical security problem, even though it's an IT system on the internet. And
I want to give those two examples, and hopefully, we'll be sharing more with appropriate authorities. But I want to lose. No organization has actually solved this problem well, and I want to give an example of organizations you think would be solving this well. And I want to look at U.S. institutions, and I want to look at the top Fortune 100 U.S. financial institutions. And so these are the companies involved. I'm going to anonymize which data is associated with which. But every single one of these organizations spends hundreds of millions of dollars a year on security, in some cases billions. And they actually still don't have this covered. So I'll give a few examples and I'll explain this. So in each of these columns, we see that there's banking and payments companies on the left, insurance companies on the right, and what you should look at within a given cell, within kind of a given vertical between these two areas, is this is the number of exposures of a given type that they had in a given month over a year. And here are some exposure types that we track on the internet. This is a small subset of them. I'll go into some of these. So, the top two are database servers that should never be on the public internet. The next few are, again, those remote access protocol systems, including RDP and SMB, and then a lot of networking protocols as well. So things like SNMP and Telnet, which are associated with how routers talk to each other on enterprise networks. But if exposed to the internet, almost any of these expresses a very severe security risk for immediate exploitability. And I think if you look at the scale on the side here, this is 5, 10, 15, 20 exposures every month. They're only really a small fraction of these organizations that have, below 10 major events a month. And these organizations spend inordinately on security. And again, the real challenge is they spend a lot on security, but they also have so many assets that they themselves lack an inventory of everything. So happy to pause here and answer this, but I like this framing when I talk globally, because this is an area where we're working on it on the US, but no one has it solved. And I think it's important to keep that in mind of everybody has problems. It's how we can actually deal with these together. And I'll be getting some more positive points at the end of this presentation. I wanted to also talk about cloud. And when we talk with our customers all across the world, all of them are moving to the cloud somewhere, be it Alibaba, Amazon, Google, Microsoft. And we find this is true globally, but everyone will say that they have a plan to be in one or two clouds. In America, usually every company will say, we're in AWS and we're exploring Microsoft Azure. When I talk with Asian companies, very often it's we're in AWS, and then we're very frequently also looking to do Alibaba Cloud as well. But we see here that actually every financial service company here, a lot of them said they were only in AWS. Actually, every single one is in all three clouds at some point. So this is a measure of where they are, but every single organization was in 3 clouds. And on average for a customer base, they're actually in 11, because they'll be in different hosting providers, they'll have different things around the world. But this again goes to the notion of it's really hard to know what's going on, because especially in a large organization, you'll have people doing all sorts of different IT. So for Thai organizations, if you have a subsidiary in Malaysia, and that general manager spins up new IT in Alibaba Cloud, how would you know? In a lot of cases, because it will not be connected to your own Alibaba Cloud instance. It's very hard to assess that, because then any IT they put in there becomes a risk. But now all of a sudden you have 2 problems. You have IT that you don't know about, and if you don't know about it, you actually don't know if it's risky. This is the main challenge. We see here as well by other measures, especially look at the number of services per month that they're actually spinning up, dozens to hundreds of services. And we actually zoomed in September, and for Fortune 100 organizations, we actually found that these organizations had a new asset created on more than half the days, and at least one created every day in September. And when we expand this to other organizations that have fewer resources, we're actually finding that when we do this over the Fortune 500, organizations are creating 3.5 cloud assets every day.
And the speed with which this is happening was dumbfounded to even them, because they were not able to track even when you had hundreds of millions of dollars in security spend. And this is kind of the interesting thing about attack surface, is that it exists whether or not you're able to manage it, but being able to quantify it has been very hard until recently, because you actually had to be able to quantify where all assets on the internet were, find out which was yours. That was very challenging, and said people usually would track things like this through email and spreadsheets, which is still done at multiple Fortune 500 companies, I know. And I want to contrast this to offer another study to a top 3 Thai bank. And again, I'm going to keep this anonymous for who this is. We'll share everything with her. But we wanted to look at just the exposures for this bank. And there were actually 89 issues that we consider higher critical. And I can go into what they are and we can talk about those, but those are things that probably should never be on the internet. So things like unencrypted file transfer services, or Telnet, which is unencrypted SSH, or exposed networking infrastructure, say like the administrative panels to routers in core infrastructure that should never be on the internet, can allow attackers to get in. And also for this place actually was in 3 cloud providers, for AWS, GCP, and F5. And I point this out to actually highlight, this isn't really different than the top American banks either. This is pretty typical, but this is actually what attack surfaces look like that are normal, but that still pose risks. And one of the things that I'm excited about the conversation later are techniques we can do to obviously drive this risk down and address it, but also just make people aware that it is normal to not be perfect. And if we start from that position, then we can say, rather than being scared or being kind of ashamed, we can actually work together and say, just because no one's perfect doesn't mean we can't improve. How can we improve together? So I wanted to conclude this talk with a few positive steps, because a lot of when I present on this, it's more gloomy and sad, and I actually am hopeful about much of this. So I think the first thing we say is that traditional vulnerability management does not solve these problems. And we can kind of look at things like penetration testing, red teaming, and vulnerability scanning. And when we look at this, there really are 2 reasons why. One, most things like penetration testing and vulnerability management only focus kind of on things that you know about or that you tell them. And the other problem, as we saw, is that with assets getting created very, very regularly and very frequently, if you're doing things annually or monthly, that's not where attackers are. Attackers are doing things almost all the time, and they're targeting both known and unknown assets. So really kind of what can you do? The best practices that we say are really actually kind of a back to basics. And there's not a magic tool that solves all of this. But step 1 is really kind of know your actual network. All organizations have what we call unknown unknowns. They have things that they don't even know they don't know about. But, and they're not covering from that. And the problem is they don't benefit from your other investments. This can be, assets in your core network or removed from day to day, employee laptops, IoT devices. But there are things you can track, like, how many IP addresses do you own and where are they? How are their third parties? They're assets that can be in cloud environments. Step 1 is actually having a consistent way to inventory this. And then what we actually see is really kind of the drive to re-centralize a lot of IT. And really, since about the year 2000, there's been a very large prioritization to decentralize IT, have digital transformation go. But we're now actually seeing that compute is fast and cheap enough, especially with cloud delivered solutions, that you actually can monitor and manage everything, especially with large scale data. And this is what we're seeing kind of our most sophisticated customers do. They're able to store and save everything they can, especially in the cloud compared to data centers. Storage is very cheap, and you're able to actually log everything and have analysis. I think the next step is really making data talk to each other. So just because you have it logged, if it's between different tools, if those tools don't talk together, you're not able to run, behavioral analysis or anomaly detection or have automation response.
And in particular, those that need to be tied to business risk, especially around crown jewels. So if you're logging everything, you really need a program to identify it and how that creates visibility at very senior levels, both in government and in corporations. And then what they're doing is they start with that, and then they start to lock that down into vendors and other third parties. And in particular, what we look at is the places that they invest are effectively visibility and automation and orchestration. So I think that the term AI is probably a bit of a buzzword and it's not always real, but I will say the term automation I love because it is very real. And what it really is efficient in having machines do the same thing that they're very good at, very high rates. And that when you have tools like that and you combine them as part of larger programs, you actually get to address a lot of these issues, because ultimately the root cause of these things being on the internet is actually not having a program to understand everything you have and be able to automatically respond. So with that, I think with a little time, but I want to say thank you very much for listening. Really excited to field questions, and also very excited to participate in the upcoming Q&A panel. So thank you very much. Okay, Matt. Before we continue with Q&A, I would like to summarize this in Thai first to make sure that even though your English is very good, but it would be better to re-emphasize some of the points in Thai so that we can invite more people for the Q&A. Okay. ครับเดี๋ยวขออนุญาตสรุปเนื้อหาในส่วนนี้นะครับสำหรับทุกท่านนะครับก็คือจากสิ่งที่คุณแมทก็เป็นเอ็กซ์เพิร์ทที่ทำในเรื่องนี้มานานนะครับในเรื่องของการสำรวจasset แล้วก็ตัว attack surface ต่างๆนะที่อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับโดยที่กระบวนการในการรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น active แล้วก็ passive นะครับโดยที่จะอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ asset ต่างๆนะครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเกือบจะเรียกได้ว่าตลอดทั้งวันแล้วก็ Data ที่รวบรวมได้เนี่ยก็เป็นพีตาไบต์ไม่ใช่เทราไบต์นะครับแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับโดยที่ในการวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับก็ขอเรียนว่าที่เราคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องของ attack surface นะครับ attack surface คือโอกาสที่จะทำให้เกิดช่องว่างนะที่นำไปสู่การแฮ็กได้แต่ยังไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเป็นช่องโหว่หรือที่จะแฮ็กกันได้โดยตรงสักทีเดียวนะครับแต่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ในวันนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็เพราะว่าการโจมตีจากภายนอกองค์กรเนี่ยบางครั้งณปัจจุบันเราจะมองว่าอาจจะผ่านทางฟิชชิงนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยจะเป็นที่ได้ยินกันบ่อยๆแล้วคือฟิชชิงเมลส่งเมลหลอกลวงมาหลังจากนั้นก็สามารถเข้าถึงเครือข่ายภายในแล้วก็โจมตีต่อได้นะครับแต่ในวันนี้เราจะนำเสนอในมุมหนึ่งก็คือโอกาสที่ว่ามีอะไรที่เชื่อมต่อกันในอินเทอร์เน็ตนะครับโดยที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้แล้วส่วนใหญ่ตัวที่เป็นปัญหาหรือที่นำไปสู่เรื่องการโจมตีได้ก็คือ asset ที่เราไม่รู้นะครับในเรื่องของ IP ของเราอาจจะเป็นเพราะว่าเดิมในอดีตมันอยู่มานานแล้วนะครับอย่างเช่น FTP ที่ไม่มีการเข้ารหัสนะครับหรือว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยเป็นอุปกรณ์ทางด้านเน็ตเวิร์กแล้วก็มีการเชื่อมต่อแล้วก็เปิดหน้าจอที่ล็อกออนเข้าไปที่ Control Panel นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าเป็นในอดีตเราอาจจะรู้สึกว่าเราซ่อนไว้ดีแล้วไม่มีใครรู้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคนิคที่เขามีอยู่เนี่ยเขาสามารถจะสแกนแล้วก็มองหาได้และนอกจากนั้นก็คือบางครั้งผู้โจมตีนะครับจะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครที่เขาต้องการจะโจมตีนะครับเจออะไรที่มีช่องโหว่ช่องว่างเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเข้าไปโจมตีนะอย่างเช่นตัว Remote Desktopโปรโตคอลนะครับที่เปิดช่องให้คนรีโมทเข้าไปหรืออาจจะเป็นหน้าจอเว็บเพจที่ดูแล้วน่าสนใจเพราะว่าไม่ใช่ Public เว็บไซต์แต่สามารถจะเข้าถึงแล้วก็เข้าไปจัดการเรื่องราวอะไรต่างๆได้เลยเนี่ยซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็เลยเป็นประเด็นที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าสถิตินี้มันมีค่อนข้างจะเยอะแล้วก็นอกเหนือจากที่เราโฟกัสในส่วนของประเทศไทยแล้วเนี่ยก็จะพบว่าทั่วโลกก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันนะครับอย่างสถิติที่คุณแมทโชว์เนี่ยก็จะมีอะไรที่น่าแปลกใจว่ายังมีองค์กรFortune Top 100เนี่ยที่เขายังมีบางตัวเป็น Helnet นะฮะยังมีตัว RDP ที่เชื่อมต่ออยู่ด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้จะโฟกัสปัญหาในประเทศไทยแต่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหา worldwide เช่นเดียวกันนะครับแล้วแนวทางหนึ่งในการจัดการก็คือต้องพยายามสำรวจในสิ่งที่ตัวเองมีอย่างน้อย Public ที่เป็น Internet Facing นะครับหรือว่า IP นะขององค์กรเรานะครับที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตโดยตรงคนสามารถเข้าถึงได้เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสำรวจดูก่อนนะครับว่าเรามีโปรโตคอลหรือว่าช่องว่างช่องโหว่อะไรที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจแล้วมันมีความปลอดภัยหรือไม่อย่างไรนะครับกับอีกด้านหนึ่งก็คือณปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้คลาวด์ค่อนข้างมากนะครับของไปอยู่บนคลาวด์โดยที่บางครั้งเนี่ยอาจจะมีเหตุผลเนื่องจากมีโปรเจกต์ใหม่นะครับหรือมีระบบอะไรใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน Data Center ของเราหรือว่าใน Public IP Address ของเราแล้วเนี่ยไปอยู่บนคลาวด์เราก็ต้องยิ่งพิจารณานะครับว่าใน Asset ที่ยอกเหนือการควบคุมของเรานั้นมันมีความมั่นคงปลอดภัยหรือไม่นะครับเพราะว่าที่วันนี้เราคุยกันเรื่อง Attack Surface ว่าวันนี้มันอาจจะปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเราไม่ควบคุมไม่บริหารจัดการที่ดีแล้วเนี่ยโอกาสวันข้างหน้านะครับที่มีคนจะเจอzero day นะครับหรือที่แย่กว่านั้นคือไม่ใช่ zero day แต่เป็นเพราะเราไม่ได้แพชมันผ่านช่วงเวลาไปหลายวันหลายเดือนนะครับอย่างเช่นเคสหนึ่งที่คุณแมทพูดให้ฟังคือกรณีของ Exchange Server ในประเทศไทยที่ยังมีช่องโหว่อยู่เนี่ยนะจากข้อ100 กว่าที่เจอวันแรกตอนนี้ยังเหลืออยู่ก็ยังไม่ใช่น้อยนะครับประมาณ100 กว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่การที่เขาจะเข้าถึงตัวระบบข้างในของเราได้นะครับแล้วที่น่ากลัวคือบางระบบที่เชื่อมต่อกับ Public IP อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยบางครั้งอาจจะมีอีกขาหนึ่งนะครับหรือเป็น Multi Home นะที่เข้าถึงเครือข่ายภายในได้ด้วยอีกนะครับตัวนี้ก็จะนำไปสู่ปัญหาอย่างที่หลายๆท่านกำลังเป็นห่วงตอนนี้คือจะโพสต์ถามเกี่ยวกับเรื่องของ ransomware ค่อนข้างมากเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมาทางช่องทีได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากช่องทางที่ผ่านทางบุคลากรของเราที่โดนหลอกด้วย phishing email นะครับก็อาจจะเป็นทางเราเองที่อาจจะเอาอุปกรณ์อะไรบางอย่างไปวางไว้แล้วไม่ได้ดูแลให้มันปลอดภัยเปิดช่องว่างช่องโหว่ไว้นะครับที่วันนี้อาจจะดูโอเคแต่ว่าวันต่อไปเนี่ยมีคนพบในส่วนของตัวรูปแบบการโจมตีของมันนะครับนั้นในตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นสำคัญที่อยากจะฝากไว้ในขั้นต้นนี้ก่อนก็คือกลับไปสำรวจasset ต่างๆที่ท่านมีนะครับแล้วก็ดูซิว่ารูปแบบการเชื่อมต่อนะครับหรือว่าการดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยจะทำยังไงให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นหรืออันไหนที่คิดว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้จำเป็นก็ควรจะพิจารณาที่จะยกเลิกการใช้งานนะครับแล้วก็ถ้ามันมีความเสี่ยงก็ต้องทำให้ความเสี่ยงนั้นอยู่ในสภาพที่ยอมรับได้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง VPN นะครับ VPN ก็ต้องเป็น multi factor RDP ก็ยิ่งอันตรายนะครับก็ต้องเป็น multi factor เช่นเดียวกันนะครับหรือเลือกใช้มาตรการในการควบคุมที่เหมาะสมนะครับควบคู่ไปกับการที่เราต้องไปเรียนรู้ว่า attack surface เรามีอะไรนะครับเราก็ต้องไปสู่เรื่องของการที่จะบริหารจัดการนะครับให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยนั้นเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับโอเค yeah so Matt from what I have summarized, do you have any objection? I do not believe so. Well, thank you very much. Before we continue, is there anyone who would like to share more information? Dr. Kitty, sir, do you have any idea or touch upon? And we have the two questions in the chat.พี่อมรครับ and I think we have 3 already. Yep. I'm not sure whether you would like to read that first,พี่อมร, or would you like to listen to feedback from Dr. Kitty, and then we group all the questions Q&A in the latter time. เอาไงดีครับ? Maybe we will invite Dr. Kitty to join in with the discussion, and then we move on to the information. Thank you. So please, Dr. Kitty ครับ any view, any comments in general? I think the attack surface, especially vulnerability management, patching is the challenge for all organizations. Even though in theory we know that patch fast enough will help reduce the attack surface, reduce the risk. But in practical, somehow
sometime or some situations, it may take time to patch because it needs to balance between security and the business service availabilities. So we may need to look at some other mechanism like monitoring, and from the security side, we may need to look at the solution or find a way to prioritize. For example, Microsoft released that patch every month, and other system also, other products also release the patch regularly. So 1 month is become a lot of patch that we need to work on, including all the test cycle before we actually patch the system. So in order to help system application and all the team related team, we may need to look at the prioritization, for example, based on exploitation informations, based on the CTI, based on other things. Otherwise, it's going to be overwhelm the team who are in the loop of testing the patch. That at the end, if we push them too hard without helping them in this kind of prioritizations, some activity they may ignore, and it will be harmful to the organization. So need to manage those things as well. ครับขอบพระคุณมากครับlet me explain this a little bit more in Thai for our Thai audience, Matt. ในส่วนของมุมมองของท่านกิตินะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่ดูแลในส่วนของ TB Search แล้วก็แบงก์ของเราซึ่งถือว่าในประเทศไทยก็คือจะเป็น CI sector ที่ค่อนข้างจะมีความเข้าใจแล้วก็ดำเนินการเรื่องนี้มายาวนานนะครับมีประสบการณ์ที่ดีนะครับสิ่งที่ท่านได้นำเสนอบวกกับหนึ่งในคำถามนะครับที่มีผู้ชมทางบ้านได้ถามมาก็คือมันจำเป็นต้องมีของที่เชื่อมต่อกันเนี่ยแล้วมันก็ต้องมีโปรโตคอลที่อาจจะมีข้อห่วงใยหรือไม่ปลอดภัยรวมทั้งสิ่งที่มีช่องโหว่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางในการบริหารจัดการเนี่ยเราจะพิจารณาหรือดำเนินการอย่างไรนะครับเรื่องหลักก็คือดูว่าโอกาสความเป็นไปได้หรือว่า risk ที่เกี่ยวข้องนะครับตัว attack vector หรือว่าผลกระทบที่ตามมาเนี่ยจะมีมากน้อยเพียงไรเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำให้มันเกิดความปลอดภัยเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องของการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีการบาลานซ์ในการบริหารจัดการกันว่าทำยังไงถึงจะให้ปลอดภัยแล้วก็ฟังก์ชันการทำงานนะครับหรือว่าในเรื่องของตัว usability หรือการที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยนะครับมันจะต้องสมดุลกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราเจอว่ามันมีจุดอ่อนหรือรั่วช่องโหว่อะไรแล้วดำเนินการแพทช์ตลอดต่อเนื่องเลยเนี่ยหรือมีการแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องแล้วถี่มากเกินไปบางทีมันกลายเป็น noise หรือเป็นสิ่งที่ทีมงานอาจจะ ignore หรือว่าอาจจะทำให้ข้ามไปแล้วก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่สำคัญและจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นการจัดลำดับหรือว่า priority นะครับของการที่จะต้องดำเนินการบริหารจัดการในการลดทั้งในเรื่อง attack surface ลดในเรื่องของตัวช่องโหว่ช่องว่างนะที่อาจจะนำไปสู่การถูกโจมตีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกันคือจะต้องบาลานซ์กันนะครับระหว่างการลด attack surface บริหารจัดการตัว vulnerability นะครับแล้วก็การที่จะบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวมีคำถามนะครับที่จะถามเพิ่มเติมนะครับ Matt, we got one question for you from chat box. Okay, on the slide that you have information about 3 banks of Thailand. Can you show the screen and move to that slide about vulnerability for 3 banks of Thailand? Yeah, that's right. Yeah. The network infrastructure is a catch-all term we refer to as kind of the administration panels of things like routers. So you could think of a Cisco, or in this case, a WatchGuard router, where the IT staff would normally want to configure that on an internal network.
unfortunately, it is regularly exposed on the outside. So here, let me bring that back up. They're actually regularly exposed to the internet, and it is a bit of an irony, but network and network security products like that themselves are not designed to be exposed that way, and there are actually a number of vulnerabilities that occur in there. It's very frequent. So there's something in F5 devices. There's called a TMUI interface, and other administrative panels that IT teams use, and sometimes security teams use, actually inadvertently create vulnerabilities in certain cases. So for, for this, this particular organization, oh, come on. Okay, that's how you know it, something. So my CPU is maxed out at 100% by Zoom. Okay. This refers to the fact that they actually have 38 distinct IT panel interfaces to network infrastructure, which can be very bad because if you get into network infrastructure, all of my controls don't matter. I can reroute packets, I can deny service, I can spy on unencrypted traffic. So that is why we consider these so serious and one of the worst exposures an organization can have, because in a lot of cases, ironically, the network security systems and the networking systems are not designed with the best security themselves, which can put you at risk for a very bad breach with even a modestly sophisticated attacker. So that's a great question. Okay, thank you, Matt. And I would like to add that most of the panels, sometimes they just rely on just username and complex passwords, right? Not that many will need the OTP or multi-factor authentication. So it will make that even more serious. And also another popular remote access device or remote access software that we use often in Thailand is TViewer. That's very popular as well, not just the RDP, and that will invite a lot of attackers as well. Okay. In the United States, we recently had an industrial break-in thanks to TeamViewer. It was actually a water treatment plant in Florida, in the state of Florida, and the attacker would have actually poisoned water for tens of thousands of people if it weren't for a few other controls that caught them. But it was through a TeamViewer server on the internet that people set up to do remote administration. So very serious consequence. Thankfully, in that case, no one was hurt, but they could have been very easily. Yeah, that's in some water treatment plant, right? When someone tried to put some add more chemical that could lead to poisoning. Yeah. Yes. Okay. Now we switch for something more technical. It's in the chat panel about the zero trust architecture. Okay, somebody was concerned about the zero trust architecture, that it could be cause more traffic because every transaction had to be checked. So what's your idea on how to reduce the impact of this when you implement the zero trust architecture? So I think in particular, it's usually the checking of the transaction doesn't itself add as much overhead. It does add more things that you want transactions to be authenticated. It does require a different way of rethinking the architecture because traffic won't be shaped, but it also allows new advantages. And it's not just that the traffic needs to be checked. It's in a lot of ways, you can now move from forcing everyone through, it actually allows you more freedom because previously you might have to force everyone to connect to a VPN at a main office. And that's a very large choke point in a lot of cases if you have to do that. With zero trust can be very nice. You know, in the limit, you can have it be on-prem, but you can also have it connect to the cloud directly. And then you get to use the bandwidth of all of those organizations to actually manage your applications. And it can be handled every which way. So I think the impact of checking every transaction tends to be small compared to the lifetime of the transaction in the session. I think it's more, it enables you to actually get rid of other blockers, such as VPNs,
that you would have in VPN concentrators on site manage less infrastructure, which is also great because it allows your staff and your teams to focus on managing security rather than managing a whole bunch of different IT systems, which we think overall is strong and empowering because it allows you to focus on security, not activities associated with security. Thank you. Okay. And also we have some questions about how to manage and reduce the risk because when you reduce the attack surface, sometimes it might have some impact on operations. For example, the part we discussing right now, if the network engineer expose their management or manage console on the internet, it will be easier for them to troubleshoot. But if you ask them to remove that, to reduce attack surface, it might have some impact on the operation, on their performance. So what's your suggestion on that? I think there's a risk tolerance for everybody. I understand that for very small organizations, you might have that. I would say that for our focus tends to be organizations with at least say 500 or 1,000 people. And if you have that, that are generally giving their employees technology. So if it's a retail store, it might have 20,000 employees. At that level, you need to manage the cost versus the risk. If you're very small, the actual risk of a breach is small. But as you get larger at some point, especially if you're a security executive, you have to think, okay, is it really worth a bit more inconvenience? Because if this happens, this is a known risk, it's a mitigatable risk. And again, I think the thing that's changed is definitely 10, but even 5 years ago, I think you could get away with these more often because you'd say, you know, are we the largest place someone would go after? Probably not. But I think what you're seeing now is actually increasing attacker automation to say, wait, why don't we actually go after everyone that has this? And they don't even need to spend time on this. So in my view, when we're seeing the things with the rise of things like ransomware, it's actually the fact of it's easy and it forces, and then it forces the company to respond. So I very much see a future where when you have vulnerabilities like this out, they will all get exploited on the internet. It's not a matter of if, it's going to be a matter of when. And I think with that, it's not that you just have to be a little bit better than other people, because the cost to attackers to find every single one in the world is right now about $500 for anything across the entire internet. So I think that there will be some increase in cost, but I think we have to look at that as previously you could get away with things for months or years. That's not the way the world works now. And it's definitely not the way the world will be working in the future. So I would balance that in your calculus because it really is a matter of when, and the when happens much sooner these days. Oh, so as a summarization, so everyone need to adapt or get ransomware. So put it simply. Okay. Okay. I would like to turn the one question for Dr. Kitty. For banking sector, for that banking sector, mobile banking is a necessary and very essential service for all the banks. So that will always be attack surface for the hacker. So for that risk, for some attack surface that you cannot reduce or eliminate, so Dr. Kitty, what is your suggestion on how we gonna take care or manage those kinds of attack surface that's essential for the business process? จะตอบเป็นภาษาไทยดีไหมครับจะได้ไม่ต้องแปล ได้ครับจะไม่เสียเวลาครับขอบคุณครับผมคิดว่าใช่ครับคือบริการที่ออกสู่อินเทอร์เน็ตก็คือเราต้องเปิดถ้าเราเรียกในธีมของวันนี้ก็เป็น attack surface ใช่ไหมครับว่ายังไงเซอร์วิสนี้ก็ต้องเปิดสู่ public อยู่แล้วกรณีที่เราจะ build service ตรงนี้ให้บอกว่าเราปิด attack surface ไม่ได้แต่เราคุมในเรื่องของอาจจะเอา framework เรื่องของพวก ISMS เป็นพื้นฐาน
information security คือมันเป็น management system หลายๆ product เราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ develop เองนะครับบางครั้งมันก็อาจจะเป็น vulnerability ที่ถูก report มาจาก vendor มาจาก Microsoft จาก vendor อื่นๆเนี่ยเราก็ควรจะต้อง monitor นะครับแล้วเราก็คงต้องมา mitigate risk กันไปเพราะยังไงเราก็คงปิดservice ตรงนี้ไม่ได้นะครับคราวนี้ในสภาพการพัฒนาเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากวิธีการพัฒนาแบบเดิมปัจจุบันมี DevSecOps นะครับมันก็จะเป็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแต่ผมคิดว่าใน process โดยรวมเนี่ยมันคงไม่ได้เปลี่ยนมากเพราะเราต้อง manage change แม้ว่า cycle มันจะเร็วขึ้นก็ตามนะครับแต่ยังไงก็ต้อง manage change มีการทดสอบเจอ vulnerability เจอช่องโหว่เจอความเสี่ยงต่างๆแล้วก็ต้องมา manage แต่ cycle มันเร็วขึ้นเท่านั้นเองอันนั้นคือ challenge ว่าถ้า cycle มันยาวขึ้นมันเร็วขึ้นนะครับเราจะ manage ยังไงเพราะมันต้องมีการแข่งขันกับทางธุรกิจด้วยอันนี้ผมคิดว่าการปรับrisk management framework เป็นเรื่องสำคัญมากเลยเรื่องนี้นะครับเพราะมันต้องทำแข่งกับเวลาในขณะเดียวกันต้อง manage ให้ได้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจตั้งแต่แรกนะครับว่า requirement แล้วให้ management เนี่ย set tone of the top มานะครับว่าถ้า risk ประมาณแบบไหนรับได้มันถึงร้อนสวิตในช่วงในเลเวลที่เขารับได้ร้อนสวิตไปก่อนแล้วกลับมา fix cycle ตรงนี้มันต้อง manage ร่วมกันตั้งแต่ bottom up แล้วก็top down ลงมาด้วยนะครับว่าเลเวลไหนถึงพอมันไม่ได้บอกว่าร้อนสวิตแล้วจะไม่มีปัญหาไม่มีช่องโหว่ไม่มีความเสี่ยงมันมีอยู่แล้วครับเพียงแต่ความเสี่ยงมันอาจจะยอมรับได้ไม่ได้มี impact มากเพื่อที่จะให้ service มันไปก่อนแต่ถ้าไปเจอ risk ที่มันมีความเสี่ยงรุนแรงนะครับกระบวนการนี้มันจะบอกอยู่แล้วว่าตกลงตัดสินใจจะเลื่อนจะดีเลย์จะขยับออกไปหรือเปล่ากระบวนการนี้มันก็เลยสำคัญแล้วก็ยิ่งกระบวนการที่มันจะต้องเร็วแข่งกับเวลาด้วยเนี่ยตรงนี้ความร่วมมือกันระหว่างข้างบนข้างล่างซ้ายขวา360องศาเนี่ยมันก็เลยเป็นความจำเป็นมากขึ้นโดยเฉพาะตอนนี้เราย้ายไปบางคอมโพเนนต์ในเซอร์วิสเนี่ยไปบนคลาวด์ด้วยนะครับก็จะเป็นโจทย์ challenge ขึ้นมาอีกว่าเดิม DevSecOps ก็เยอะอยู่แล้วที่ต้องปรับตัวนะครับบางคอมโพเนนต์ไปคลาวด์อีกนะครับการไปคลาวด์เนี่ยโดยเซนส์ของมันคือเราจะมี visibility น้อยลงโดยหลักนะครับการไปคลาวด์เดิมของมันอยู่กับเราเห็น control เราเห็นอะไรต่างๆแต่การไปคลาวด์ visibility เราน้อยลงเดิมเรา manage control ที่อยู่ on premise แต่พอไปที่คลาวด์เนี่ยเรา ignore มันไม่ได้เราจะต้อง responsible กับ control ที่มันอยู่แต่อาจจะไม่ใช่ control ของเราแต่เราต้อง responsible กับ control ที่มันไปที่คลาวด์มันก็เลยเป็นโจทย์อีกอันว่าเปลี่ยนจาก managing control ไปเป็น responsibility บน control นั้นกลไกในการ manage partner cloud provider ก็ต้องมีการทำ due diligence มีการประเมินนะครับเพื่อจะไปสุดท้ายก็กลับมา enhance ใน framework ของการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ตามสภาพที่มันเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็น DevSecOps ไม่ว่าจะเป็นการไปคลาวด์ทั้งหมดก็กลับมากลไกที่เราต้องปรับเปลี่ยน risk management framework ของแบงค์นะครับแล้วที่เหลือคือเราพูดเรื่องของ unknown ใช่ไหมครับที่แม่พูดถึงเนี่ยปัจจุบันมันมี unknown เยอะเราไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งใหม่เราต้องปรับตัวเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราจะไปมันมีปัญหาอะไรรออยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นการสร้าง collaboration มีกลไกอย่างเช่นปัจจุบัน TV Search ก็เป็นกลไกสำคัญในการที่สร้าง collaboration มีการแชร์ข้อมูลกันมีการแชร์พวก Threat Intelligence หรือวิธีการต่างๆก็จะช่วยให้ industry มันเข้มแข็งด้วยกันที่สร้าง collaboration mechanism อยู่ใน sector ด้วยนะครับก็จะช่วยได้เยอะครับครับขอบพระคุณครับผมว่าแง่คิดนี้จริงๆแล้วใช้ได้กับทุกองค์กรนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เกือบจะเรียกได้ว่าทุกองค์กรต้องให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องหลักก็คือจะเอาอะไรไปไว้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างที่เป็นหัวข้อเราวันนี้ก็คือเรื่อง attack surface นะครับก็ต้องคำนวณในเรื่องของความเสี่ยงให้ดีนะครับแล้วตัวองค์กรเนี่ยจะต้องกำหนดในเรื่องของระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับศัพท์เทคนิคจะเรียกว่า risk appetite นะครับคือว่าจะ tolerate risk แค่ไหนนะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเรากล้าเสี่ยงผลตอบแทนก็อาจจะตามมา
แต่ทำยังไงถึงจะให้ความเสี่ยงไม่นำไปสู่ความเสียหายนะครับนั่นก็คือยิ่งต้องมอนิเตอร์ในเรื่องการบริหารจัดการแล้วก็ขออนุญาตเสริมท่านดร.อีกนะครับเรื่องการจัดการ external party เนี่ยณปัจจุบันยิ่งมีความสำคัญมากนะครับจากหลายๆเคสเฉพาะที่ทางสกมชเราหรือ CII เราเนี่ยได้เกี่ยวข้องเนี่ยก็พบว่าบางครั้งการรั่วไหลไม่ได้เกิดขึ้นกับหน่วยงานโดยตรงนะครับแต่ไปเกิดกับ third party นะครับที่ปล่อยรั่วแต่สุดท้ายชื่อเสียงที่เสียเนี่ยไปเสียที่ตัวองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นที่สำคัญยิ่งเลยนอกเหนือจากหัวข้อของการจัดการนะในเรื่องของ risk การจัดการในเรื่องของการที่จะลด attack surface การ monitor risk management strategy ว่าดำเนินการทางไหนแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ณปัจจุบันต้องยิ่งความสำคัญคือการจัดการ external party security นะครับในเรื่องของทั้ง external ในแง่ของตัวผู้ให้การบริการในส่วนของ cloud รวมไปถึงเรื่องคนที่จะรับ data จากเราไปช่วย process ให้เนี่ยอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่สำคัญและจำเป็นนะครับในส่วนของคำถามมีคำถามที่เจาะจงกับเรื่องของผลิตภัณฑ์อันนี้ทางคุณแมทหรือว่าทีมงานก็ช่วยตอบไปให้แล้วนะครับก็จะขออนุญาตข้ามในส่วนของหัวข้อที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของคำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์ไปนะครับเพราะคิดว่าน่าจะพูดคุยกันได้ชัดเจนตรงนั้นมากกว่านะครับหรืออาจจะติดต่อกับทาง Palo Alto โดยตรงนะครับOkay, I have another question for you, Matt. Okay. Yes. Based on your experience, you probably have worked with a lot of national cert in US or some other country as well. What is your suggestion to us as the national cert or the cybersecurity agency to help with the CI sector or the company in Thailand in order to help them to manage the attack surface or manage the risk that involved with it? Absolutely. I think that there's no perfect model because companies need to ultimately be responsible for their own assets. I think where certs work best is actually with these edge cases that are much more along attack surface management. So I think where certs work best is actually partnering with companies so that when there is something like a 0-day, we saw this actually very well in the case of Hafnium. It's where not all companies are mature, but they can push out not only kind of a guide that says, here's a best practice, here's what to be aware of, but also can provide companies with specific information about them. So we saw this with a number of places that we worked with and are looking to expand who we work with going forward, but it would actually be the certs being able to tell an organization, not only is here an advisory about, say, Microsoft Exchange, but this is your Microsoft Exchange server. We've noticed it at this IP. Here is actually the patch state, and we very strongly recommend that you do that. It's hard to force organizations to do that, but what we found is that that specific information and that context and the relationships they build really drive much better outcomes than just kind of, a generic flyer or a sense of an exploit. It's much better than nothing to be aware of those. But for a lot of organizations, the more traditional ways of informing them, it's unclear what they should do. And the more that certs can provide them with specific information for those companies that you can now actually do with lots of automation, we think that that's actually a great way certs are starting to work, which is to be more proactive and not just be suggesting general best practices, but to also be saying, actually across our entire country, we've noticed that there are 762 problems associated with 600 organizations. And then how do we have the automation to handle dealing with that at a national level in a regular way? We've actually seen that in kind of leading organizations around the world for being able to provide that at scale, where it is automated, but also kind of customized and contextualized. We think that that's an exciting direction that we've seen partnering with a number of them and want to continue that because we think it makes everyone safer, including those organizations that, we mentioned a lot in the report that spend a lot of money. Not all organizations can spend a lot of money on security, but they should still be protected at the national level. And we think some of the best ones are if you can send a message that actually is timely
it can really drive a great outcome. Okay, thank you very much. Okay, another question from audience is that I interpret this, okay, but I think what the audience would like to know is that we are discussing about the weakness in RDP or even TeamViewer or of course Telnet or Secure Shell. So what do you suggest in order to secure this? Because right now, even in Thailand, we have to work from home. So, but the people who in charge of the infrastructure or in charge of the server internal to the organization, they still need some way to get in and manage it. So what are your suggestions on that? I think the most obvious ones are for attack surface, it's about shrinking the number of access points you have so that it's manageable, so that if you are an IT staff, you actually can have, a variety of tools. We would suggest something as simple as a VPN. You're still on that. And that the largest problem with these exposures is not that they don't serve an IT purpose. They're convenient, but they're convenient for everybody, including attackers. And your job should be to add maybe a small bit more inconvenience for legitimate IT people and a huge amount of inconvenience for attackers. And I think that good network authentication-based ways are fine. If you're on the VPN, we will eventually move to zero trust, but we're just in the early part of that. But if you're on a trusted network, make sure you have to be on the trusted network, because if you're on the internet, to trust this with the internet is, I don't think, a good risk trade-off for organizations. So force all these things to be behind a VPN, and then your IT staff can log in that way and actually do their jobs. If they don't have the ability to do that, I think it's going to be challenging to provide security for your organization if you need to do everything remotely and without network security. That if you can solve that one, there's probably a very valuable product in there, but I think it's hard to do security without the ability to securely communicate. So you do need some baselines, but I think once you have that, there's really not a great reason to have any of these things ever be online. They should be behind a firewall, behind a VPN, and just not directly accessible for anyone in the world in a really cheap and effective way. That's the main problem. Is it's become too effective for attackers. It's too cheap. We need to raise costs a little bit on them, and we think that there are even just basic network security products that can do that at very reasonable cost, both financially and also in terms of impact to workflows. Okay, thank you very much. I will summarize that in Thai. Okay, so ในเรื่องของกระบวนการที่เราจำเป็นจะต้องรีโมทมาจัดการนะครับภายในเน็ตเวิร์กของเราเนี่ยคำแนะนำอย่างหนึ่งก็คืออาจจะลดในเรื่องของ attack surface แทนที่จะมีเครื่องจำนวนมากเชื่อมต่ออยู่แล้วก็เปิด RDP เปิด TeamViewer หรือว่า Control Panel ไว้เนี่ยอาจจะเอาเรื่องของ VPN นะครับ VPN ก็คงต้องมี Multi Factor Authentication นะครับมาเป็นตัวกลางก่อนนะครับว่าทางทีมแอดมินหรือคนบริหารจัดการเนี่ยต้องเชื่อมต่อเข้า VPN แล้วถึงจะเข้าถึงในส่วนของตัว Management Network นะครับเพราะว่าเรื่องหลักของเราคือว่าทำยังไงเราจะลด attack surface ได้นะครับแล้วก็ทำให้มันสมดุลระหว่างความง่ายของเราแล้วก็ระดับความยากเพื่อให้แฮกเกอร์เนี่ยจะได้ move on ไปที่อื่นนะครับไม่มองเราดูแล้วน่าจะเป็น low hanging fruit เด็ดง่ายแล้วก็มาจัดการในส่วนของตัวระบบ manage ของเรานะครับ Okay. Matt, there was some easy question in the chat panel. Okay. This one is quite easy for you, I believe. Ransomware. To pay or not to pay? Have backups and then don't pay. Okay. I think that there usually is a much better, easier solution. If you have backups, restore the backups and don't pay. I think it is both faster, easier because you don't have to alert people. There's a small bit of downtime. So I think it's actually a little bit of backup and a few disaster recovery drills for how to actually stand things back up. Just because you have backups, you need to test them. I think that in a lot of cases, we look for
a security patch in some cases for what could be a broader just process solution. I think backups and disaster recovery, it's not the sexiest thing, but I think that it is much more effective, and you should be doing it anyway. And when we talk with customers that have that, they're effectively immune because they get used to, oh, something happened. Okay, let's re-image everything. And at worst case, they lose a few hours of work. If you don't have that, and again, I'll say it's happened in America at Colonial Pipeline, you can have very, very bad things happening, but that was actually both a failure of security, but a broader failure of basic IT process. So when I advise people, it is sometimes great to have best-in-class technology for security, but it's also good to have the basics covered in a lot of ways. And it's kind of investing in both kind of best-in-class technology in some cases, but then also doing the basics right actually pays very large dividends. And I would say having backups, much better than saying, oh, what we should do some new thing to counter ransomware or try to decrypt or detect the file key going off so we can decrypt ourselves. Just make it so that you're not an easy target that way. Also, don't have RDP on the internet because that's how a lot of them get in. โอเคก็คำตอบในส่วนนี้นะครับก็น่าจะอาจจะตรงใจกับหลายๆคนนะครับก็คือเพราะว่าปกติก็จะเป็นคำแนะนำในการจัดการเรื่องของการป้องกันรันซัมแวร์อยู่แล้วก็คือต้องมีแบ็กอัพที่ดีนะครับเพราะว่าสิ่งที่หลายๆที่โดนแล้วก็มีผลกระทบทำให้การบริการไม่ต่อเนื่องเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ไม่สามารถจะ recover data ได้เนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยโดนเข้ารหัสนะครับแล้วก็ทางที่ดีคืออาจจะต้องมองช่องทางที่จะป้องกันมันก่อนนะครับอย่างที่เราคุยกันวันนี้ครับว่าจะลด attack surface ยังไงปิดช่องของ RDP เพราะว่าหลายๆเคสรวมทั้งที่สกมชเราเจอด้วยเนี่ยก็พบว่ามีช่องให้เขาเข้ามาแล้วก็ควบคุมบริหารจัดการเครื่องสื่อระยะไกลได้ก็คือผ่าน RDP นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ไม่ควรจ่ายเพราะว่าจ่ายแล้วบางทีมันอาจจะไม่ได้ช่วยในการแก้ปัญหาแล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าส่งเสริมให้เกิดธุรกิจในด้านนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีกลไกในการป้องกันที่ดีเนี่ยนะครับนั้นก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในด้านอื่นได้นะครับโอเคthank you everyone for this great discussion but now we are running out of time it's getting close to 11:30 okay so for this I would like to have some parting point from everyone maybe just a short 1 minute your last thought as a takeaway for our audience okay start from พี่กิติครับขออนุญาตเป็นเชิญฝากอะไรเล็กน้อยถึงผู้ฟังครับคือจริงๆแล้วในโลกที่มันเปลี่ยนไปปัจจุบันนะครับจะเห็นว่าภัยคุกคามมันมีเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วในสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ว่าเราจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมนี้หนีไม่ได้นะครับต้องพยายามปรับตัวแล้วก็จัดการมันนะครับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะจริงๆแล้วมันก็คือการสร้างช่องว่างของความเข้าใจของตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ผู้ใช้ตั้งแต่ผู้บริหารตั้งแต่ developer ทุกส่วนทุกภาคส่วนทุกคนเจอเหมือนกันครับเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากเรายังไม่รู้เลยว่าตกลงไอ้เทคโนโลยีนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียข้อดียังไงมี attack surface ที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้ยังไงในณจุดเวลานี้ยังไงมันก็มีอยู่นะครับเราจะต้องเรียนรู้มันว่าตอนนี้มันมีช่องว่างของความเข้าใจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้เราปิดช่องว่างตรงนี้ได้เร็วแต่เราต้อง aware นะครับว่ามันมีแน่ๆนะครับแล้วจริงๆแล้วมันจัดการไม่ได้ง่ายครับเพราะบางครั้งเทคโนโลยีต่างๆมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมาเองเราไม่เห็นช่องว่างไม่เห็นปัญหาณตอนนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายการสร้างองค์กรให้สามารถตอบสนองกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับดังนั้นการซักซ้อมเราอาจจะเรียกทีวีเสิร์ชจะทำไซเบอร์ดิลอยู่เป็นประจำทุกปีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเราต้องไปด้วยกันทั้งองค์กรนะครับว่าไอ้เรื่องนี้มาถกกันหน่อยว่าถ้าเกิดแบบนี้มันจะมีผลกระทบอะไรนะครับอย่างตะกี้ยกตัวอย่างเสริมตะกี้นิดนึงสั้นๆในเรื่องของ VPN ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้เพราะ work from home กันหมดนะครับเคสล่าสุดที่มีเคสของ
zero day ของ VPN vendor อยู่เจ้าหนึ่งนะครับซึ่งมันมีอยู่2 อาทิตย์ที่ไม่มีแพทช์เป็น zero day จริงๆถามว่าจะหยุดไม่ใช้เลยได้ไหมมันก็ไม่ได้ทุกคนอยู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือเราต้องปรับตัวแล้วรู้แล้วมันมีช่องโหว่2 สัปดาห์ไม่มีแพทช์เจ้าของ Product ก็บอกว่ายังไม่มีแพทช์สิ่งที่ทำคือต้องมาดูแล้วต้องไปทำความเข้าใจว่าช่องโหว่มันช่องโหว่ลักษณะแบบไหนมีการมอนิเตอร์ถ้ามีสัญญาณแบบนั้นเข้ามาก็คือ unauthorized access เข้ามาเราคุยกับผู้บริหารไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าเจอสัญญาณแบบนี้หยุดก่อนเลยนะบล็อกเลยนะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันต้องให้ business go on ให้ business เดินหน้าไปจะเห็นว่ามันมีการ communicate กันระหว่างข้างบนข้างล่างคือ360 องศามันก็เลยเป็นอะไรที่องค์กรต้องปรับตัวให้มี resilience ก็เลยเป็นประเด็นที่สำคัญที่จะต้องฝากไว้ว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเยอะเราต้องเรียนรู้ที่อยู่กับมันนะครับแล้วองค์กรก็ต้องเรียนรู้แล้วก็มี resilience สำหรับเรื่องของ cyber attack ขอบคุณครับขอบพระคุณครับครับ Matt parting thoughts before the end of the session I just want to thank everyone for listening to the presentation, and I thought we had a great discussion today. I fundamentally believe all of these are solvable problems is actually my parting thought. And I think with the day-to-day, especially at the national level, at an organizational level, it can feel like there's no hope, that the problems are getting worse. I think that a lot of the complexity that we confront is actually solvable with actually process and technology. And I think the exciting thing is that's been true in IT for a long time, and I think it is actually starting in security. I think that hopefully when we come back, we'll get to show kind of both the world. I think in Palo Alto Networks and Cortex for MCTO, we're working on some aspects of this, and I think the largest thing that I've seen is actually real progress where it's not just marketing language, but I'll actually say, especially around automation as a concept, it is real and companies are using it. I think they're only using a very small bit of what they could right now, but that is actually some of the most promising technology because I think we actually know a large part of what we need to do. It is just hard to coordinate all of it together, and there's a lot of complexity. But we should take, I think, a bit of relief that we actually do know what we need to do. If we didn't know what we needed to do, that would be much more problematic. We do, so it's actually a problem of doing it. And I think that the dramatic increases that we've seen in the power of computing, but then also the power of kind of software and hardware to do that are very encouraging. So I think everything that I've shown has made automation favor attackers for the last, I would say, 15 years. I think we're about to see that dramatically favor defenders because for attackers, you needed to be right once, which meant that you could do early automation. You didn't have to get everything right. You just had to get a few things correct with automation. I think we're about to see the converse of systems are now getting so fast that you can actually be correct almost all the time as a defender at machine speed. And I'm excited to see that really over the coming months and years, because a large part of that vision is what I'm helping build at Palo Alto Networks. And I think we can make a large part of it a reality in the not too distant future. So thank you. I'd love to come back at some point. This was fantastic. And I guess for me, it's a bit at night, even though I have lights in my face, so it looks like it's day, but I just want to wish everybody a very good day in Thailand, and I hope you have a lovely Thursday. ดร.ทัชพงศ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับครับก็จริงๆแล้วแต่เวลาเกินแต่พี่จะสรุปได้ดีมากแล้วก็จริงๆคงอาจจะขอบคุณทางพี่อมรครับแล้วก็ท่านดร.ปรัชญาพี่เอี้ยงด้วยนะครับที่ให้เกียรติในการที่จะสัมมนาแบ่งปันความรู้ดีๆครั้งนี้ครับผมคิดว่าพี่สรุปได้ดีมากแล้วก็ทางผู้ฟังได้ประโยชน์ตอบคำถามต้องขอโทษด้วยอาจจะตอบไม่ทันมาถาโถมเยอะมากเลยครับเดี๋ยวเราจะเก็บคำถามแล้วก็ตอบกลับไปให้ครบทุกท่านนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็จะมีตัวรีพอร์ตที่ทาง
ทาง Expanse หรือทางคุณแมทเขาทำนะล่าสุดนะฮะจากสถิติที่ผ่านมาแล้วรวมทั้งในแง่ของภูมิภาคของอาเซียนด้วยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับในลิงก์ที่ทางคุณเอฟได้โพสต์ไว้ให้คุณเอฟมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่อมรอาจจะขออนุญาตคุณเอฟช่วยรบกวนสรุปสั้นๆในแง่ของโลจิสติกนิดหนึ่งนะครับคุณเอฟครับเชิญครับได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะขออนุญาตแชร์สกรีนค่ะก็เดี๋ยวต้นนะคะก็คือจริงนี้ก็คือถ้าท่านใดสามารถช่วยร่วมตอบแบบสอบถามกับเรานะคะก็คือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ตอบกลับมาภายในวันจันทร์ที่31แล้วก็มีรางวัลลุ้นจับฉลากผู้โชคดีให้แล้วก็สักครู่ที่ดร.แจ้งค่ะจะมีตัวรีพอร์ตจากทาง Palo นะคะซึ่งเป็นตัว Surface Test Report ก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เช่นกันหรือผ่านทางลิงก์ที่ F ส่งไว้ให้ในแชทบ็อกซ์ได้เลยค่ะแล้วก็หลังจากนี้หากท่านใดยังมีคำถามข้อสงสัยสามารถอีเมลหรือว่า Facebook Inbox มาสอบถามผ่านทาง Facebook ของ NCSA Thailand หรือว่าทาง Palo Network Thailand ก็ได้ค่ะหรืออีเมลของเอฟก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ในแชทบ็อกซ์เช่นกันครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ผมในขออนุญาตเป็นตัวแทนของทาง NCSA สกมชนะครับแล้วก็ทางโคโฮสของเราก็คือทาง Palo นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจแล้วฟังด้วยดีแล้วก็ participate ทั้งในเรื่องของการตอบข้อสักถามนะครับก็หวังว่านะครับในเรื่องของการจัด knowledge sharing ของเราในครั้งนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์นะฮะอย่างน้อยถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ให้คำตอบนะครับผมเป็นเรื่องของการ know ในเรื่องของ unknown แต่ว่าให้ประกายในการที่ท่านจะไปค้นหานะครับว่าเรามีปัญหาอะไรที่จะต้องนำไปสู่การจัดการนะครับแล้วก็ขอย้ำข้อคิดเห็นของคุณแมทซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากก็คือตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราควรจะทำอะไรนะครับที่เหลือเป็นเรื่องของการเริ่มต้นในการที่จะออกไปทำแล้วก็จะบริหารจัดการมันเพื่อให้เกิดวัตถุประสงค์และเป้าหมายคือลด attack surface แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมีความมั่นคงปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับจนกว่าเราจะเจอกันครั้งหน้าในงาน knowledge sharing ครั้งที่6นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ Matt thank you very much Matt bye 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 Thank you Have so a good much. night. Bye bye. Thank you. bye guys ครับ ขอบคุณสปีกเกอร์ทุกท่านค่ะแล้วก็ผู้เข้าร่วมรับฟังในวันนี้ก็เดี๋ยวเอฟจะเปิดห้องเพื่อทิ้งหน้านี้ให้ทุกคนสแกนไว้อีกประมาณ10นาทีนะคะแล้วก็เช่นถ้าท่านใดยังมีคำถามก็ยังสามารถทิ้งคำถามไว้ในกล่องแชทบ็อกซ์หรือก็ Q&A ได้นะคะแล้วเดี๋ยวทางทีมงานจะตอบกลับไปอีกทีนึงค่ะส่วนสไลด์ในวันนี้ก็เดี๋ยวทางทีมงานจะส่งกลับไปให้ทางอีเมลอีกครั้งสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเข้ามานะคะขอบคุณค่ะ